Komunidade presiza tau matan ba atividade kuda ai-horis ne'ebé mak apoiu husi governu hodi redús rai monu iha tempu udan. Prezidente Autoridade Munisípiu Ermera, José Martinho dos Santos Soares, hateten, programa governu liuhusi Sekretáriu Estadu Floresta ne'ebé organiza atividade kuda ai-oan ne'e importante atu bele dezenvolve setór reflorestasaun iha rai-laran, tanba ne'e komunidade sira presiza iha inisiativa rasik hodi kontinua. Ha'u husu ba komunidade Atulia, suku Samara, para la'ós hein de'it ida-ne'e, depois de ida-ne'e, ita rasik iha inisiativa, hanesan ezemplu ida, membru do governu sira tun mai, hamutuk ho autoridade munisipál sira, autoridade lokál sira, administradór postu, ita hatudu ezemplu ida katak ita-nia rai ne'e, ita tenke kuda, imi vida agrikultór ne'e tenke kuda rai. I tanba ne'e, komunidade sira tenke ona kontinua atu kuda, labele hein de'it programa sira hanesan ne'e mai mak ita. Ida-ne'e hanesan lansamentu ida, Estadu, governu hakarak fó para, i depois motiva komunidade sira bele halo servisu agrikultura nian ho di'ak, ho liuliu kuda, iha kuda reflorestasaun. Sekretáriu Estadu Floresta haktuir, atividade reflorestasaun ne'e bazeia ba polítika nonu governu nian, ho objetivu atu halo konservasaun ba ambiente, liuliu iha área sira ne'ebé mak konsidera krítiku nune'e bele redús inundasaun. I bazeia ba polítika nonu governu konstitusionál, ne'ebé mak hanesan durante períodu 2023, 2028, oinsá nafatin ita promove programa reflorestasaun no agrofloresta iha ita-nia nasaun, hodi nune'e ita bele garante sustentabilidade i ita-nia dezenvolvimentu floresta iha ita-nia país ida-ne'e. Tuir dadus ai-oan ne'ebé oferese husi Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, servisu hamutuk liuhusi programa SAPIP, mak hanesan kaliandra 290 PS, kakeu 300 PS, du'ut vetiver 100 PS, ai-oan 100, derok-oan 50, hamutuk 800, ne'ebé kuda iha área suku Samara, postu administrativu Hatulia A, munisípiu Ermera. João Bosco Dias, Antonino Smalae, GMN.